Om Swastiastu. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Kacunduk malih sareng titiang Wayan Warsa niki sareng semeton titiang, penyuluh bahasa Bali Dinas Pendidikan Provinsi Bali, sané polih amongan ring wewidangan Kecamatan Kuta, inggihan niki Madé Swatana ring Seminyak, titiang ring Legian, niki semeton titiang Wayan Okta Titin, polih amongan ring Kuta, Resiki Eka Yulianti, sané polih amongan ring Kelurahan Legian. Ring galah becik puniki, titiang ngamargiang parikrama konservasi lontar, sapisanan identifikasi lontar, duén panglingsir iriki, ring jero iriki, sugra ulun titiang, sané sampun mawali, Bapa Rangkas Ngaul. Niki wénten tetamian marupa naskah kuno lontar, puniki sané dahat mabuat pisan. Indik daging-dagingipun, inggihan wénten punika wisesan, warida, wénten siosan. Pangaptin titiang majeng ring ida dané sareng sami, manawita wénten nami ngrasa tetamian lingsir, inggihan naskah lontar puniki utamanyané, mangda prasida nguéhin ring titiang, ring penyuluh ring suang-suang kelurahan, mangda prasida ngawéntenang parikrama ngupapira sapisanan konservasi lan identifikasi lontar-lontar. Napi mawinan duaning lontar punika silih tunggil tetamian lelingsir lelangit iraga ring Bali sané dahat mautama pisan. Duaning daging-dagingané akéh pikenoh ring kauripan iraga iriki ring Bali. Inggih, wantah sapunika atur titiang, menawi kaiwang, titiang ucap pangampura, titiang nunas ring titiang nyaman niki, mangda sida taler nagingang gedé pinaka cihna bukti sané ngrasa tetamian. Inggih. Om Santi, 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 Om. Kusuma. Om Swastiastu. Suksema ring penyuluh bahasa Bali Dinas Provinsi Bali. Sampun ngupapira tetamian anak lingsir tiang ring Mugi rahayu.